Lada yam pha leh, kat pynjynjar phi ki mynsiem yong pha. Ym toh de pha u yam pha. Hun kat kamwa da kam. Sñiawthooh ya wa jynjar pha ka bei pha leh ym em, pa leh ym em. Tip bha o wa lyngam wa tngam, wa diaw wa tliaw pha tangwa leh ande pha kam hun. Hawa da yoh da yah pha da wa da kait. Ma di wa em salon tæ. Da ngait u nong i ka hukum yong katæ ka bei ka kynthai. Wei wa lada ym ngait katæ ka bei ka kynthai, krum u ka chong bor e. Leh du katæ mo kynthai. Kat u tæ ya yut, kat u ym pyrkhat de ka Sanpun, ym pyrkhat de u pha. Pha nong, ha ka wi ka sngi daw phai ka hok yong pha. Kat i maya pha o, kat leh bha pha o, kat pynbiang, kat pyntoh pha o, kat tæ leh. Dang leh u kamni tæ pha ym duh jingkyrmen. Daw wan pha hi u. Mane kot u, mane sñiaw jynjar u. Mane sñiaw ym em thaw de u, ym em lad de u. Hei tæ daw wan hi u. Katæ ha katæ ka sngi wa wan u, daw slet bha u. Ym dang u slet. Daw slet skhiat u neibynta khih kreh yong o leh. U e i e u hun u ya yut ka ka kynthai. Tæ e i khih kreh. Pha kynmoo. Kammon u leh katu. Nga dang sñiawsih ha o, dang tiñ bha o, dang syrsa bha o. Dang ong ha o. Tip kammon u leh ka khon o. Tip kammon u khana i ka. Wa u lam bien wi bia wa ka han bia. Ka kot ka chithi ne thoh ko. U lai noh ko, u yut noh ko. Chirup u ram ka. Kammon u leh i katu. Pa ka Lisa. I leh hun sang ka i u e. Wei wa ka khon leh du ka wi dani. Kammon u leh i. Toh, hubru hun sien katæ. Du wa thoh kot i ko tæ lait ka nong jynjar thoh i ka. Ihin leh ka kat wa ngait ka ihin lai ko. Tangwa daw kynmoo bei ko ha ka wi ka sngi. Pha yoo hi e. Mane kynmoo bei ko tæ, dang hei tæ. Wa khynroo yong bru katæ. I por i ka leh da der ki. Phi ym em kam yam pho. Ym em kam sñiawsih pho. I jingleh yong pha, jingleh yong nga hi. Khang bha i ka tæ no. Ong bha i ka ham i maya u ram ne. Tæ ym em kam hi du sñiawsih i leh. I bakla yong i hi. Ore, i bakla yong i bha se. Phi na ai tæ. Yong i hi bha se i bakla. Ymtoh yong i bakla. I bakla yong tu ram i nong, du bru si, ngam ngait o, kat wan hi e u yu ka. Ti boi daw pynyap ka khon le. Che wan hi thoh ka. Adi be ya, adi be ya. I sñiaw ko ha bi khle o khyndaw. Ini waroh le wa chon ka ya nga. Wa chon ka ya nga. Ini hai ka, dikut dikut. Tip ko ka mut ka ni jan, wa chon ka na. Wa ka pynjngai waroh, han be ya. Ka wa chon i nga, ngam tip ko wa maya ya ka, ngam kwah u yoh ka khon u bru si, ngam kwah u jynjar ka khon u, kwah u suk ko waroh chirta, ka ru yoh thoh ka ki jynjar pyndakai kai. Ta ham yam re, i yam da nga pathan, i kai du slap pathan, yum ye di phi kini yung tang kat u yam de. Are, me sa wa di u dam yam, ngam ye di u dam yam. Ka charu rem seno. Me dam ka la ye kalam dia. Wa tu lam. Dang lait ka nga u yut. Kam ngait nong yam no ta nga ka tu pait ka tu kai slap. Khana. Lisa! I leh yut pha na yung. Ka bei ka yong pha da yam bait ko. Hum en de ko. Lisa! Wan noh khon. Wan noh khon cha yung. Ya lait ka bei pha yam. Pa ka Lisa, pa ka Lisa, pa ka Lisa. To na ham yam, hi la yam sang ni. Hadooh da hiar u slap, hadooh da kudar u bnai. Kammon tæ, pa ka Lisa, pa ka Lisa. Ham yam, ham yam, ham yam. Boi pynem de pha nga. De to ka that pa tan yam ni yung ka tu. Yo ko kai ko. De pa pa na ya yam. Nga ni du rong i pham cho no ra yam. Lisa. Ari, ari tiñ sang o pa ka Lisa. Ari, yam o, do slap pynhiar o. Kammon itu, ka Pil khlan bor sang u. Kammon leh katu tai yung. Katu ym en de u. Ri ym nud de u ye jan yong o. Ri, kammon leh o. Ong u ya nga leh. Ham yam yam da nga i jingjar pho niam. Kammon leh katu. Lisa. Wa poi pyrkhat u ja kani paya. Nadooh ka sngi wa tip yei pyrtuid yong pha. Sñiawsuk i jingim i yong nga. Da man pho ka paralok kawa pyntngen ya nga. La khap wa boon da jied o du ya pha. Pha ka wow pyndap, pha ka wow pyntoh ya nga. Khublei chiboon wa wan pho hei jingim yong nga. Paralok u maya. Oh. Paralok u maya. I maya da pynshit u Blai. Wym toh iwa jied u Blai wa da bud de. Ya ka love story ka yong nga yong me. Da man mi u jingmaya wa pyntngen ya nga. La khap wa boon da e u ki ya nga. Me u wow pyndap, me u wow pyntoh ya nga. Khublei chiboon man mi u maya yong nga. U maya. Oh. U maya. Oh. Suk chitom sa jawam phær ya nga. Nga ka wow pyndap. Ym jooh chem ki. Itæ i suk mynsiem kam ini. Sñiaw woh sang u Blai. U da e u ya nga kani ka lad ka luti. U emlang chirup phi. Cheiwon katu lai. Yow lai cha ki thaw ki jngai pha. Yow saiñdur noh i ka family ka yong phi wa ka yong nga. Dei ym poi pyrkhat o, u yoh biang kini maya. Iwa nga da thrang o nadooh mynsiem yong nga. Iwon iwon iwa thrang i nadooh mynsiem. Itæ ym jooh pyndooh u Blai i. Khon. Dooh da wan pho khon. Khon. Ngam sñiaw ye de u im heini pyrthai ini. Chirup wa pha. Sñiaw da dep rah u Blai ki i mynsiem yong nga. Chisien toh ini. Leh neibynta u yam u skit pha. Booh biang Blai ki ini mynsiem ha ka met yong nga. U yoh u klam katu i pha. Khon, chwa u lai na pyrthai ini. Kwah u sneiñ i pha. Kwah u klam i pha. Kwah u ong i pha. Khon, sñiawbha im miat. Sñiawbha im bha heini sla pyrthai. Ym hoi leh pap. Ym hoi leh sih. Ym hoi leh thok. Ym hoi leh chkor. Ym hoi anot. Ym hoi chni. Ym hoi chroh. Ym hoi lorni. Ym hoi chachi kiwi. Neibhah chwa u lai neini na pyrthai ini, u bru wa hok suk bha u. Suk bha i mynsiem yong u u ku chat u Blai. U bru wa pap jingjar bha u. Khon, nga nang lai chwa. Nga lai noh cha ka bei yong pha. Yow li thoh wan pha hadien. Manda roi da par, da phuh da phiñ pha heini sla khyndaw pyrthai. Nga u kyrkhu kyrdoh i pha. Ka bei pha leh u kyrkhu i pha. Nga nang lai chwa. Chwa suk. Khon maya yong nga. Pa, pa, pa le e phi nga. Pa, pa. Pa, pa, le e phi nga katu sah khon swer sah rang li spyrthai li semen semen. Pa. Pa. Toh, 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 ham yam. Em kam du yam phi. Phi bthan de. Da klam pynchiw pa phi phi katu. Tæ yoh phi u rap mynsiem. Em kam du yam phi. Em kam sa jingduwai phi o, yoh lai suk, yoh lai saiñ mynsiem yong o. Yoh lai u sñiawsih, u sñiaw phi ong u dang lai chwa. Phi thoh wan u phi, phi pynroi chwa. Ki khon ki kti phi pyrthai ni katæ. Yoh phi thoh wan u phi hadien. U dang lai chwa cha ka bei yong phi. Phi bthan sñiaw suk sang. Wa kat wa man bru pa phi deiwa hok tæ. Yoh klam bait phi u klam kat du wi phi. Sñiaw phi, i leh u ñiut em bha ong u, dep ni tæ u suk u suk bneiñ. Ym tip o, i leh nga kamni. Mut tæ ym leh swi de u lai chong phi. Tangwa, lai pynlai, lai pynlai, lai pynlai bait yo. Tæ dang slem ne wan thoh duwai ki. Kamtæ, kamtæ hi jan. Chibet chipor tæ da wan hi ki. I leh dang kwah chong i klam Sanpun, Sanpun det. I lam i, em kam ni san lam. Kat leh bha mi ka Sanpun nam bit mi mi ya. Dep khana i ka. Wa lai pan i bia ki tu wi. Ka bei ka tu ka Lisa mi na tet. Kmen ha ko ong ko, u, sñiaw kmen sang u ru bthan yoh bia yoh lai chat na ong ko ami. I am pynduh jingkyrmen nga ne, Kiki, tlot sang ne Kiki. Ngam ye ka Sanpun mi wi ne, ngam ye ka Sanpun mi dong mling. Nga jan chong na o semen. Msiaw ye to om ya chawi le. Ami, msiaw to msiaw ye hi batang ka jik le. Itæ chong hi mon yong mi nong, chong hi rai yong mi, da kwah mi chong semen khlem khon khlem kti det. Yu ong, yu pynbor mi nong.